õpilased, hakkame nüüd rühmatööd tegema. Nüüd saab niisama chillida. Ei! Ma ei taha jälle kõike üksi ära teha. Ei. Seekord teeme nii. Peeter, võta sina palun esimene küsimus. Liina, sina otsi palun pildid. Ja Tarmo, sulle jääb teine ja kolmas küsimus. Siis paneme kõik Google Docsi ja mina võin ettekande teha. See ei ole tõhus rühmatöö. Me teeme rühmatööd selleks, et me õpiksime koos tööd tegema, arutlema, et me looksime midagi koos, mitte paralleelselt. Uuringud näitavad, et rühmas õppimine on väga efektiivne, aga me peame tegelema ka probleemidega. Tihti pole kõik õpilased rühmatöösse kaasatud ning õpetajal on raske jälgida suuri klassikomplekte koos. Kui mõeldav on ühel õpetajal jälgida 7-4-liikmelist rühma samaaegselt? Tundub keeruline. Täna on meil aga väga lihtne jälgida oma pulssi, unerütme, et saada teavet oma tervise kohta. Meie küsime, kas oleks võimalik sarnast analüütikat kasutada ka klassiruumis, et õppimist tõhusamaks muuta. Minu meeskond Tallinna Ülikoolist pakub välja lahenduse õpetajale. Tehnoloogiline assistent GoTrack, mis näitab, kui aktiivselt iga rühmaliige rühmatöösse panustanud on. Sel kevadel hakkame katsetama tarkvara, mis näitab õpetajale, millised probleemid rühmatöö ajal tekivad. Ning kui õpetaja seda soovib, siis pakub tehnoloogiline assistent välja ka omapoolseid lahendusi. Meie tahame näha, kuidas õpetaja õpetab koostöös tehnoloogilise assistendiga ja kas õppimine see läbi ka tõepoolest tõhusamaks muutub. Nüüd aga vaatame, kuidas meie tänane rühmatöö läks. Sinine värv graafikul näitab meile, kui aktiivselt iga rühmaliige on grupitöösse panustanud. Ja me näeme, et seekord on esineja olnud kõige aktiivsem, aga seda me ju ei soovi. Me tahame, et iga rühmaliikme lennukad ideed saaksid kuulatud, läbi arutatud ja et me koos jõuaksime suurepärase tulemuseni. Ma usun, et järgmine kord oskame meiegi juba paremini koostööd teha. Head koosõppimist!